Merhabalar arkadaşlar, Oyuncak Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tıraş köpüğü renklendireceğiz ve sonrasında kağıttan ne çıkarsa slime yapacağız. Tıraş köpüğü bu poşetin içine koyacağız ve burada gördüğünüz gibi guaj boyalarımız var. Guaj boyalarımızı 2 tane renk seçeceğiz ve koyacağız. Bakalım nasıl olacak. En sonunda zaten malzemeleri toplayacağız. Sonra en son tıraş köpüğü koyacağız ve karıştıracağız. Sonra slime yapacağız. Evet, hemen istersen başlayalım mı? Ne dersin? Başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce ben başlıyorum. Şöyle. İnşallah güzel olur. Şimdi ise biraz dur bir saniye. Rengimi ekleyeceğim. Ben 2 tane renk seçtim. Benim seçtiklerimi seçmeyeceksin, tamam mı? Tamam. Mavi ile kırmızı ekliyorum. Şimdi diyelim. Kırmızı olmasaydı. İlk önce kırmızımı ekleyeceğim. Bu arada arkadaşlar içine Ben çok az bir miktar, bir saniye ben koyayım. Sonra sen boyanın içine çok az bir miktar su ekledik sıvı olması için. Biraz daha tıraş köpüğü ekleyelim. Çok koydun abla ya. Ama benim istediğim kadar koyabilirim. Şimdi ters gibi bitecek ya. Alırız. Evet, şimdi de şöyle kameramı ayarlayayım. Şimdi ekliyorum. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Sen de mi? Bence. Ay, bence çok koydum. Ben de şimdi benden başlayayım. Seninkisi pek çok gözükmüyor. Şöyle yapar mısın? Bak canım, böyle tut. Bak böyle tut ki böyle. Tamam. Şimdi rengini ekle ilk önce. Rengim mavi ile İlk rengine mavi. mavi. İlk rengi maviymiş. Su nerede? Su burada. İçine çok az bir miktar su ekle. Şimdi ilk rengine koy bakalım. İlk önce mavi koyacağım. Koy. Biraz bir miktar. Yeterlidir bence. Sen Kapatır mısın abla? tamam. Gerçekten tıraş. O kadar da çok tıraş abartmayacağım arkadaşlar. Tamam. Ama tamam abla. Şimdi sarıyı da ekle. Nerede? Tamam. Hemen şimdi benim yaptığımı yapar mısın? Şöyle yap. Sonra Ama tıraş köpüğü arkadaşlar ben az çok olmuş bilmiyorum benim. maalesef. Ama tıraş köpüğü çok az olmuş. Bakın. Tamam. Sen neden az koydun ki, ben sana koymayayım. Tamam abla. Kendime de biraz koyayım. Ay. Evet arkadaşlar, yaptık. Çok güzel Ay bence. benim sine bakar mısın? 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 malzeme ayarlayıp Tutkal. sonra geliyoruz. Ayarlayıp Tutkal. sonra geliyoruz. Arkadaşlar şimdi tutkallarımızı dökelim. Şöyle çok az ya. Şöyle şunu da sana dökelim. Şöyle tutabilir misin? Tabii. Su tutkalı da dökeceğiz. Şeffaf tutkal. Şöyle. Abla yeter ya, bana çok koydun ama. Tamam. Sen kendine koy ya. Evet, bence benimkisi çok az oldu, bilmiyorum. Ne dersin? Bu beyaz tutkal çok az bir miktar ekleyelim çünkü kıvamı çok güzel yapıyor. Evet arkadaşlar, beyaz tutkalımızı da ekledik. Şimdi neyden başlayayım? Ben nişasta. Boştan başladım. Bakalım. Diş macunu. Ben diş macununu ekleyeceğim. Ben nişasta çok galiba koydum ama ne yapayım? Çünkü ben nişastayı çok severim. Her yer mahvoldu. Abla sen şimdi... Sen toplayacaksın. Of! Şuraları. Hiçbir malzeme boş yani. İşte istediğim malzeme ne kullansam? En son kullanabilirsin. Jöle çıktı. Nasıl kullanacağım? El sabunu kullanacağım. Şu kaşıkla alayım jöle. Arkadaşlar her gün bana jöle çıkıyor. Neden? Bana da her gün el sabunu çıkıyor. Galiba beni el sabunu çok seviyor. Şimdi bakalım. Diş macunu jöle kullandık. Şimdi bu Şöyle ne? çıktı. Bakalım, el kremi. Duş jeli çıktı. El kremi bu da. Duş jeli. Ay duş jeli. Şöyle çok az Abla koyacağım. sıkamıyorum ya. Sonra sıkılıyor. Abla sen sıkar mısın? Şöyle neden? Tamam. Birazcık daha ekle. Tamam yeter. Oha abla. Sen neden biraz daha ekle? Su çıktı, en Şampuan sevdiğim çıktı. malzeme. Şampuan. Ama çok az bir miktar ekleyeceğim. Ben de şampuan. Şimdi de hangi renk eklesem?
Ama bir tanesini kullanma hakkım var değil mi? Ben de bak mavi çok güzel. Yeşil Şimdi çok ben- güzel duruyor bence. Bir de saç kremi. Yani şampuan. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi bakalım, benim bingom vardı yani istediğim malzeme. Onun da ne alacağım yani sizce arkadaşlar? Nişasta. Nişasta tabii ki de yani. Ben istediğim malzemeyi kullanayım. İstediğini kullanabilirsin. Zorlamıyorum seni. Of. Çok güzel ya, biraz daha ekleyeceğim. Ya. Arkadaşlar nişasta kıvamını çok güzel yapıyor. Nişastanın yerine pudra da kullanabilirsiniz. Dün pudramız bitmişti. Bugün de gittim. Ne alacaksın? Ben ne alayım? Sen biraz daha mı nişasta koymak istiyorsun? Yok bence Ben de koymayacağım. tamam. Ne Ben alsam? Bak güzel sana alacağım. söyleyeyim. Jöle, Yok, sim alacağım. bilmiyorum, istediğini alabilirsin. Yani ben sana- Mavi simi çok seviyorum. Bırakamam onu. Çok malzemelerimizi ekledik ve şimdi ne yapıyoruz? Başlayalım mı? karıştıralım. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Karıştırdım. Biraz daha karıştıralım mı? Benimkisi fıstık gibi bir tane renk oldu. Fıstık yeşili, çok güzel bir renk. Renksi sarı. Limon. Çünkü limon. Fıstık vs limon slime yapıyoruz. Şimdi bunları alalım mı? Arkadaşlar şöyle delitelim. Az. Ekleyeyim. Ekleyeyim. Bakalım. Ay çok güzel ya. Bakar mısınız? Şu güzelliğe bakın. Çık, rengarenk çıksın ya. Ay, renk çık. Patladı vallahi resmen. Sizce yani arkadaşlar, bence Fatime'ninkisi de harika oldu. Düşünüyorum. Bakar mısın, sarıyla yeşil eklemiştik Ay ya. seninkisi hiç gözükmüyor. Arkadaşlar bence benimkisi de güzel oldu. Ay. Hadi çık. Çıkmıyor. Artık yeter, ben rengimi çıkartmak istiyorum da çıkmıyor. Benimkisi de. Tamamdır. Şimdi şunu da şöyle kenara alabilir miyiz? Peçete alabilir miyim? Arkadaşlar çok güzel oldu bence. Hemen bir fotoğraf alalım. Şöyle alalım. Evet. Hemen istersen karıştırmaya başlayalım. Karıştırmayı Ay. kıyamıyorum ama ne yapacağım? Bu renk ne? Ya ama ben mor istiyordum ya. Mor olmadı. Bence mor oldu. Olmadı. Unuttum. Ya ama ben boya kullanabilir miyim? Yok. Hı-hı. Ya ama ya. Bu. Bingomu geri alıyorum. Ama ekledim onu. Ay, Gördüğünüz gibi zaten Ya çok ben- harika bir slime yaptım. Ve kimi seçeceğinizi... Arkadaşlar beni mi seçiyorsanız yoksa beni mi seçiyorsunuz? Nasıl yani? Beni mi yoksa beni mi? Yani tabii ki de beni seçecekler. Yok, beni. Bence bilmiyorum, gayet ikisi de güzel. Arkadaşlar slime'larımızı yaptık ve geri Çok geldik. güzel ya. Şimdi arkadaşlar bir sessiz olalım, tamam mı? Herkes kendisini mıncıklasın. Tamam mı? Bir dur. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi Abone olmayı unutmayın. sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videolarda Görüşmek üzere. görüşürüz. Bay bay.